Abahlali bakwaNobuhle bebehlanganisene kwihholo iLove Life bexoxa ngezicwangciso eziliqili zokulwa nokunyuka kwamaqondo olwaphulo-mthetho kule ngingqi ingakumbi ekujoliswe ezikolweni. Umzali uAmos Ndoni uvakalise ixhala lokuxhaphaka kweziganeko zolwaphulo-mthetho ezikolweni nangona zixeliwe emapoliseni nezigebenga ezithe gqolo ukujolisa ezikolweni ngaphandle koloyiko lweziphumo. Akhona amanyathelo athathweyo ngabahlali to organize, abahlali baye ba-organizana bedibene bahamba baya kwezi zikolo zithe zabanale ntlekele yokuthi zichatshazelwe ile meko yothathelwa kootishara. Badibene ke nomisi kwanoprinsipali bezama ukubonisana into yokuba ngabana bangayisombulula njani intlekele ifana nale iqhubekayo ekuhlaleni. Inkokheli ye-CPF kunye ne-SGB uWanda Jack uthi basiqulunqe isicwangciso sokulungisa lo mba besebenzisana nabahlali kunye namaqela achaphazelekayo. We have a program now. We started to call all the stakeholders, the taxi industry, spiritual crime, the reverends, everyone that is involved, the community members, to protect in KwaNobuhle so that we protect our school. But the program started from schools now to rob the schools now. We want to protect all our schools and we want to involve the parents so that to be part of that. And we know that the Department of Education, we go there after all the schools are doing because of they not interact with the schools. We go there and in the office and talk to the Department of Education. We need the security at schools, but the schools are not safe. All the teachers and our children are not safe in KwaNobuhle schools because of there's no securities. But now started to respond now department to give us the security from the 1st of April. We will have the securities at schools so that our teachers and everyone be protected. And also the crisis that we have in schools, that the fencing of the schools, not all the schools in KwaNobuhle have got the fencing. Other schools don't have a fencing. That's why it's an opportunity to the people, they come in the school and rob the teachers in school because there's no fencing. And at the gate of the schools, there's no one closing the gate. Now, starting from now, we will get people that will close the gate from the 1st of April. Ebudeni baloo ntlanganiso, abazimasi baye baqaqambisa ukunqongophala kwezithuthi zamapolisa njengoyona nto exhaphakileyo. Apho inqununu zesikolo neenkokheli zecawa ziceba ukuthetha nomkomishinala wamapolisa wephondo ukuba sombulule lo mba. Kweendaba zeMpuma TV, ndinguVuyolwethu Yamba.